fans yr eilydd. Ar gecrydd, fi gymodd i wiriad. Mae'n tasgu allan a George Hughes o arbediad o'r safon uchaf gan Lewis Webb. Yr ergyd gan George Hughes, fi gymodd i wiriad oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon am arbediad. Holcomb, mae Declan Poole a Jordan Davies yn y cwrt Cosby. Rwysiad tremedig, Harrington ar y foli, arbediad o dito gan Lewis Webb. Oedd wedi mynd un ffordd, wedi gymryd ei wiriad ac am ymatab gan y golwr arfentig o Abertawe. Mewn i'r post yn y gosa, allan hi. Ac ergyd o bellter, wel am arbediad campus gan Mike Lewis. Ergyd rhagorol gan Kieran Lewis, mi darodd o hwnna'n lan. Mike Lewis, dod yn troi y blynyddoedd yn ôl yn y fan yna. Dod arbediad ar safon y llall. Wilson ar dafliad hir mewn tuag at y cwrt 6. Jenkins ar ôl beniad o arbediad wych gan Ashley Morris. Wilson yn hyrddi'r dafliad na. Symudiad yn wych gan Jenkins ar ôl beniad. O'n iawn ar ei Hwlffordd ar y blaen.